Haid üks mees ja pühendumus, elupäevade lõpuni minna koos. Küll sa oled üks sinisil, homme kaunim kui eile on kui. Miks ühega piirdud, kui saab teisiti? Palju valikuid teele mulle elujuto, palju tunded ja rõõme see kogemus loob, miks küll saab. Ennast piirad vaid ühega. Ei ole avatud suhted mu südame soov, miks küll tormata ringi kui haiglane loom sarved maa. Ma saab. Must be.